Halo, selamat sore lagi teman-teman. Menjelang wow, menjelang malam. Pulang kerja lagi nih teman-teman. Banyak truk besar-besar trailer kontainer 40 feet, 20 feet siap untuk ekspor. Ini alhamdulillah ini nggak hujan, ini kering ya, lumayan berdebu. Kita aku mau lewat kok ada kereta ini lewat Kota Lama lagi aja ini. Ada kereta. Kita tunggu. Nampak ini kereta apa ini, tujuan ke Matarmaja, KM kereta Matarmaja, kereta api Matarmaja. Oke, selesai. Tapi di timur sana mendungnya sudah gelap sekali. Mudah-mudahan bisa sampai rumah ini nggak hujan ini. Oke, kita belok kanan. Kita lewat Kota Lama lagi atau lewat jalan yang biasa saya lalui berangkat atau pulang kerja. Kayaknya kita coba lewat Kota Lama lagi aja deh. Guys, belok kanan, start. Ini jalan tengah ya, jalan utamanya Kota Lama. Masih ada yang goes jam segini. Rame ini kayak kemarin ini sudah. Oh. Foto action sepeda hias, becak hias. Di depan gereja Belenduk juga ada becak hias. Sini agak sepi yang sini. Nanti kita coba mungkin di lain kesempatan kita explore sampai masuk ke Kota Lama.
kita coba rute yang kayak kemarin atau nanti coba belok ke kiri ke Simpang 5. Nah, tapi kita lewat sini, coba nanti kita putar Simpang 5. Nah, Simpang 5 nanti podo naik Siranda, kita belok kiri ya, nanti ketemu Simpang 5. Dari Pandanaran arah ke timur kita ketemu Simpang 5. Coba kita nanti mutar ya. Citraland, Simpang 5. Menuju ke Pahlawan. Jalan Pahlawan naik ke arah Siranda.
Oh, cuaca gerimis, saudara-saudara. Hujan. Kita ketemu hujan di sini nih.